Phainai 2026 1st January salmario palaijaknani thangwi tongo IPFT ni founder eba hasteni kwcham montri NC Sharmani 30th anniversary. Kwraksalo kokthum panda khlai o kokno saka party IPFT ni GS Swapan Debbarma. A salo koktwma thumnairokni bwskang kok sanani thangwi party IPFT ni GS Swapan Debbarma saka, phainai 1st January salmario khlaijaknani thangwi tongo IPFT ni founder eba kwcham montri NC Debbarmani 30th anniversary. A salni kotor panda khlaijaknai Telemurani Uttor Maharani o. A salo borokni dal bidal samung bwtangno twibo kok saka IPFT ni GS Swapan Debbarma. IPFT party ni je songchanai members totha dolni, IPFT dolni puila president ebong Tripura Rajya Sorkarni prakton montri Padmashri Sorgiyo NC Debbarma sir ni thwijama sal thangnai 1 tarik January 2023 tariko bo thwijamani o salo, hwnkhe bwskangni 1 tarik January 2026 o bini tritiyo, mane third, bini tritiyo proyong divos ba thwijamani sal kwlaio. O upolokkhe IPFT ni dolni pokkho theke ang General Secretary, dolni somosto sakha songothon ebong bini je division committee, chini jotto IPFT party ni je division committee norokno saklaimung rihoro je Padmashri Sorgiyo NC Debbarmani je thwijamani sal, obono palainani bagwi agini hai khlai kheno palainani bagwi saklaijakha, sahorjakha ebong chini party ni office o o salo chini je IPFT party ni potaka no puila tisawi ulo ordek jora khlaiwi potaka no ordek khlaiwi tisai torinani bagwi salsa tonina bagwi sajakha. Hwnkhe je chini je mul onusthan wngnai abo 1 tarik January 2026 ni phungni 10ta somoyo Khowai district ni Teliamura je Maharani je chini sir NC Debbarmani je nok, o nogo onusthan wngnai. Hwnkhe logi aboni slai swkang sir NC Debbarmani simalwngo thangwi, mango thangwi chwng khumtano boklainai, tai pasapasi diborni jorao kaisa alochona chokro tongnai. O pandao IPFT ni jotto Central Executive Committee ni members, pasapasi chini Khowai district ni jotto NCC members rok jesa khe phano o pandao manjaknani bagwi sahorjakha. Oboni logi je IPFT party ni Teliamura East Division ni jotto je members borokno bo o pandao thangwi manjakna bagwi sajakha. Muloto ei je onusthan, o program no twi dulnai chini IPFT Teliamura East Division ni je committee rok, borokno obono twi dulnai. O chikonsa saklaimungno saklaina bagwino tini ang kaisa press note rinani bagwi tini media ni bwskango ma phaikha. Jotono no hambai, jotto NC Debbarma sir no je hamjaknai tei jotto Tiprasa rokno koinai, o salo sir NC Debbarma ni bagwi bini je atma, bini bagwi prayer khlainani bagwi chwng IPFT dolni pokkho theke pasapasi ang bektigoto bhabe onurodh ba request narwkjago, o kok saklainani bagwino ang tini kaisa saklaimung ma saklaikha, jotono no hambai. Abo hai kheno a salni pandao manjaknai IPFT bodolni joto adongrok, abo hai hwnwi bo sakha IPFT ni GS Swapan Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.